أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Sahabat MDM TV yang berbahagia dan anak-anak ibu yang ibu sayangi, jumpa kembali dalam acara Kisah Teladan di bulan Ramadan. Pada kesempatan kali ini kita akan mendengarkan cerita sahabat Nabi Zubair bin Awam. Siapakah itu Zubair bin Awam? Ia adalah salah satu sahabat Rasulullah. Ia juga termasuk dalam as-sabiqunal awalun, yaitu 10 orang yang pertama masuk Islam. Ia juga dijamin Allah masuk surga. Zubair bin Awam selain sahabat Rasulullah,
Ia adalah sepupu dari Rasulullah. Ibunya yang bernama Safiyah binti Abdul Muthalib adalah bibi Rasulullah. Ayah Zubair meninggal sewaktu Zubair masih kecil, sedangkan ibunya adalah wanita yang pemberani, yang sangat tegas dalam mendidik anaknya. Zubair bin Awam adalah anak yang rajin. Ia seorang pekerja yang keras. Sejak kecil, ia sudah pandai menunggang kuda. Zubair masuk Islam ketika berumur 15 tahun. Ia mendapat dakwah dari sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq. Sedangkan ibunya terlebih dahulu masuk Islam. Beliau mendengar dakwah langsung dari Rasulullah. Saat Zubair masuk Islam, ia mendapat tantangan dari kaum Quraisy, terutama dari pamannya sendiri. Zubair disiksa oleh pamannya di atas uap api yang panas. Namun siksaan itu tidak membuat Zubair meninggalkan Islam. Suatu ketika, Zubair mendengar Rasulullah diculik oleh kaum kafir Quraisy. Zubair sangat marah. Kemudian ia segera mengambil pedang dan pergi mencari orang yang menculik Rasulullah. Kemudian Zubair menemukan Rasulullah ternyata di rumahnya. Mendengar cerita itu, Rasulullah pun tersenyum dan beliau mendoakan kebaikan untuk Zubair bin Awam. Saat diperintahkan untuk hijrah, semua kaum muslimin hijrah ke Madinah secara sembunyi-sembunyi. Namun ada 3 orang sahabat yang pemberani. Mereka hijrah secara terang-terangan. Siapakah mereka? Yaitu Umar bin Khattab, Hamzah bin Abdul Muthalib, dan Zubair bin Awam. Zubair selalu mendampingi Nabi dari satu perang ke perang yang lain. Ia selalu berada di barisan yang paling depan. Zubair bin Awam mempunyai cita-cita ingin menjadi syuhada di medan perang. Tubuh Zubair penuh dengan sayatan pedang dan tusukan anak panah. Namun semuanya itu tidak dirasakan oleh Zubair. Ia tetap setia bersama Rasulullah. Sehingga Nabi pun bersabda, setiap Nabi itu ada pengikut setia, dan pengikut setiaku adalah Zubair bin Awam. Zubair seorang pedagang yang sukses dan kaya di masanya. Namun semua kekayaannya diserahkan untuk berjuang di jalan Allah. Zubair memiliki 1000 orang pekerja di lahan pertaniannya, dan hasil pertaniannya semuanya diimpakkan untuk berjuang di jalan Allah. Zubair bin Awam juga sukses mendidik anak-anaknya. Anak-anak Zubair menjadi orang yang hebat di zamannya. Contohnya, Abdullah bin Zubair menjadi khalifah. Mus'ab bin Zubair menjadi raja di Irak. Sedangkan Urwah bin Zubair adalah ulama yang terkenal di zamannya. Zubair bin Awam meninggal ketika berumur 64 tahun. Kaum muslimin sangat bersedih atas meninggalnya Zubair. Namun kelak Zubair mendapatkan surga dan bertetangga dengan Rasulullah. Demikianlah tadi kisah tentang sahabat Rasulullah yang bernama Zubair bin Awam. Adapun manfaat yang dapat kita ambil dari kisah Zubair bin Awam adalah dengan kita mengetahui kisah-kisah sahabat Rasulullah, kita akan lebih mengenal Nabi itu sendiri. Dari kisah Zubair, kita dapat mengambil suri tauladan bahwa beliau adalah seorang yang berani membela Islam, cinta kepada Allah dan Rasulullah, seorang yang pemberani, dan seorang yang dermawan. Sahabat MDIM TV yang berbahagia dan anak-anak ibu yang ibu sayangi, demikianlah kisah sahabat Rasulullah. Sampai berjumpa di kisah selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.